Bright, you're bringing about like 16 people because I know it's the last one. Make it the good one, the strong one. And I got all these guys. Then in my mind, I say, okay, we go do the same thing we would do every year. I will carry them. We're going to eat Chinese food every day because it's cheap, 7 pound 50. Eat till you die. So for my mind, I say, oh boy, I will kill my guys. For these 10 days, we go dey London, we dey go Chinese buffet, morning, afternoon, night. Now coronavirus. From nowhere, fiam, just like that. I come dey calculate how I wan do for feeding. So I did not discuss it with the comedians. For my mind, I just dey hope say make dem no really pay attention to the news, because my budget normally na 100 pounds for everybody, the whole trip. Each of them 100 pounds. So I no fit dey come dey carry them go dey eat all this. No. So one day I come say, guys, I'm gonna dress up. I'm gonna go eat Chinese food. They were like, hey, no problem. And then dress up. I say, man, thank God o. They no even think go that side. We come dey go the Chinese restaurant. I no know say dem dey reduce. Small, small, dem dey reduce. All of them dey branch. They go different restaurant, go eat. Now, when I don reach the front of the Chinese restaurant, I look back, nobody dey. Na text message I come see. They come dey ask me question. Bright, if we offend you for Lagos, why you no just tell us? At least more, if you want kill us, kill us near house now. So me, I born because me, I was hungry. And me, I no dey fear. I know say nothing dey happen. So I enter the Chinese restaurant. Let me go and eat. As I enter, I see the Chinese guy sit down. Dey eat amala and okra soup. The other guy dey eat starch and banga soup. Now, wetin shock me na the way wey the Chinese guy dey use dey cut the starch. The guy sabi cut am. I ask them, where una buy the food? They come direct me go escape. That time you know say this thing na bad thing. Coronavirus. While I dey vex for the amount that I'm spending, now I hear one guy for Nigeria dey shout, say Nigeria can battle coronavirus. Malaria dey beat una left, right, and center. Una never fit solve the problem of malaria. E dey make mouth for coronavirus. Abeg, no vex. The guy no know. I believe say wetin he think say he hear na say corona school student dey fight riot. The guy wan make coronavirus go vex, come, God forbid.